Cymru dan bwysau cynnal sbych yna giw yn disgwyl. Nhw wedi methu chyrru, mae hwnna'n beth bach glyfer i mewn. Ac oedd hwnnw yn gyfle bendigedig. Wel, mi ddyle fod i gyn well yn dyle na clich yn dda iawn i ganfod o. Mae'n beniad rhydd, mae'n rhaid fo'n neud y well. Ond mae'n gêm ar ddechrau wythnos sy'n o bwysigrwydd mwy falle. A chyfle Gwlad Pwyl i herio. Ydy am fynd i hun o ydy mae o. A Lewandowski o'i safonau uchel fo yn gwybod dyna honna di bod ni'n i ddim. Mae hwnna yn nutmeg efo sgil Johan Cruyff. Pasio i gornel ia, ond gwych gael y blocar. Mae'r gig di chymryd yn sydyn! Gafodd Burns afal ar honna. Mae'n cadw lygad ar y bêl, mae'n technical dda, mae'n isam, mae'n benod drosti. Pwysau Jonny Williams nillodd y bêl yna. Mae Morel yn canfod James. Mae Williams o'i flaen, mae Moore mewn a ceri o lle. James! Wel, oedd o wastad yn mynd i fynd i hun. Mae wastad yn mynd i hun, ond ydych chi yn rhyw deimlo dybed oedd na well opsiwn i'r dde. Hwna'n bas sydyn, dda. Dyma'r blaenod sydd wedi sgorio 7 o goliau mewn 5 gêm yn wladol. Gafodd Bwysga ddim hyd yn oed cyffyrddiad ar honna, fe gafodd Cymru fi hangfa. Jonny Williams, gwiriad! Cywod y Jonny! A mae Jonny Williams yn rhoi Cymru ar y blaen. A chewch chi ddim sgoriwr mwy poblogaidd na'r dyn yma. Unwaith mae'n cael o bêl, edrych am mynd, wel, gyda fi 5 cath ymlaen i pam ddim, a mae o'n tharo hi efo tu allan i'w droed e. Mae o'n canol y bêl, mae'n criad trwyddi, just mymryn bach, mae'n symud i'r ochr ddena, a mae'n bownsio reit wrth ymwneud y golwr. Tor Gwlad Pwyl yn ymateb i'r cyfnod cynyddol o bwysau ganddyn nhw. A dyna fo, yr eilydd, Kamiński yn dod â Gwlad Pwyl yn gyfartal, a dyna faint mae'n ei olygu. Peidiad neb a deud nad ydy'r gêm yma'n bwysig. Mae o'n defnyddio'r amddiffynwyr yma, mae'n ddathlu Hennessy yn y gol, a wedyn mae'n jyst cadw ar y llaw, yn pasio i mewn i'r gornel bella, ond edrych am faint o bell da ni o ddiwrth y bêl. Mae o'n gri lawr o'r asgell chwyth yma. Nawr te, Lewandowski, mae'n gwiro yn angharedig, yn greulon, os da gam sefyll mae rhaid bod na. Wel, mae'n aros i weld wrth Świderski ddathlu. Mae yn sefyll fel gol, a mae Cymru yn sydyn ar ei holi. Dyma chi be ydi drama, dyma chi be ydi testyn dadl.